Алевтина Блинова пичи дырысеныз кырӟа но, эктэ но, со кыркылэмез уг люкеты. Ӵошен ачиз кадь мылкыд карисьёсын люказы коллектив, табере кӧня ке ар ӵоже ини быдэсто удмурт кырӟанъёсты. Шаерамы сяна, потало бускель улосъёсы но. Огнам кырӟаме уг лу, куаре ӧвӧл, а хорын, тӥни ансамблин, эшъёсын ӵош мынэ кырӟан. Сюлэм но кыӵе ке небӟе кадь-а, мар-а шуод. Мон 10-тӥ арын лыктӥ, ужысь кошкем берам, и вот со дырысен ми кырӟамы авторской кырӟанъёсыз. Ну, калык кырӟанъёсыз но кырӟамы, куинь куараен кырӟамы. Коллектив 8-ысен 80 аресозь адямиосты огазеяз. Соос асьсэды мечтатели шуыса нимало. Малпанъёссы быдэсмо. Быгатыса эктэмзы, кырӟамзы, усто спектакльёс пуктэмзы элькун но Россия вожвылъяськонъёсын вылӥ дунъямын. Табере эшшо одӥг малпанзэс зэматыны тыршо. Одӥг сцена вылэ сукыр но адӟись актёръёсты люкало. В этом году мы приняли решение делать спектакль совместный, и взрослые, и дети незрячие. И вот как раз сейчас спектакль этот мы начали делать. Что за спектакль, расскажите. Ну, если вкратце, то это спектакль о том, как родители с детьми, ну, родители, имеется в виду, что взрослые незрячие играют родителей незрячих деток, они пошли в поход, и называется этот спектакль «Сказки на ночь». Сейчас у нас работают тотально незрячие рядом со слабовидящими. И если вы смотрите как зритель спектакль, вы не поймёте, кто из них видит, а кто нет. Спектакль дась луыны кулэ южтолэзе. Малпанъёсазы сое гужем Санкт-Петербургын фестивальын но «Парадельфи» шудонъёсын возьматыны. Лена Слесарева, Александр Демидов, Юрий Дроздов, «Иворъёс».